السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا اليوم درس جديد ممتاز على بركة الله. بسم الله. Première chose qu'on va faire comme d'habitude, c'est l'observation de l'image. On essaye de dégager le plus d'informations. toujours ديما ملي كنديروا هاد الخدمه ديال الملاحظه ديال ليماج، هذه طريقه جد مهمه ومفيده بزاف للوليدات وحتى المتعلمين الكبار، انهم ils vont tester leur connaissance، غادي يختبروا المعلومات اللي عندهم والفوكابولير اللي عندهم. دونك هنا qu'est-ce qu'on peut dire, qu'est-ce qu'on voit là. D'accord, c'est une maman avec son petit bébé. On peut dire aussi ici elle porte un sac. Très bien. On voit ici des gens. Très bien. Où sont-ils? Très bien. Ça, c'est quoi? C'est la plage. Ça, c'est la mer. On peut même faire rappeler la saison. De quelle saison s'agit-il? C'est l'été. Très bien. On peut parler même ça. Ce sont des montagnes. Très bien. Ça, c'est un... Très bien. On peut dire toboggan. Voilà. Donc là, après ce questionnaire, on doit amener l'apprenant à découvrir la lettre qu'on va étudier aujourd'hui. D'accord. من خلال هذه الأسئلة كنوجهوا المتعلم أنه يتعرف لنا على الحرف اللي غادي ندرسوه اليوم، موضوع درس اليوم. Très bien. Donc كيفاش غنوجهوه؟ طرح السؤال الآتي. Donc c'est une maman avec son enfant qui marche sur quoi? Ça c'est quoi? Le sable. Sable. Donc le mot sable commence par quelle lettre? Allez, sable. Il commence par la lettre S. Très bien. La lettre S. La lettre S. En, ça c'est quoi? En script, en cursive. Ce mot, c'est le mot sur. On l'a déjà vu, vous vous rappelez. Sur. S. Et ça se prononce S. Ça nous rappelle quoi? Ça nous rappelle le serpent. D'accord? Le serpent. Ça, le sable. Le sable. Et là, on va voir un ensemble de syllabes, bien sûr avec la consonne ou bien la lettre qu'on va travailler aujourd'hui. S, E, se. Ça, su, c'est. سي سو سي سي. هنا بغيت نشير لهذه النقطة لأنها جد مهمة. أنا من خلال عملي مع التلاميذ كنلقى دائما واحد المشكل أنهم دائما بالنسبة لهم هاد لاكسون وهاد الاكسون سي لا ميم شوز. هي راه كاين فرق ما بين لاكسون غراف اي لاكسون ايغو. حنا ما باغيينش في الاول ما نقريوهمش لاكسون، ما نعطيوهمش الاسم، غير ناكدوا لهم على لا برونونسياسيون. هنا سي بلوتو فيرمي. سي سا سي اوفير سي. دونك حنا مني كنوجهوهم كنساعدوهم ان في لا ميموار ديالهم ils vont mémoriser. مني كنقراو اي كيفاش كنكتبوا لاكسون، مني كنقراو اي كيفاش كنكتبوا لاكسون. داكوغ. دونك هذاك الشيء مني نكونوا تنقريو وليداتنا وتنعلموهم من الاول نوقفوا لهم على الاساسيات الصحيحه. داكوغ. bien sûr maintenant on va voir la phrase. Bébé et sa mère sur le sable. On répète la phrase. Bébé et sa mère sur le sable. إلا لاحظتوا بأن أغلب الكلمات اللي كاينين هنا حنا شفناهم ديجا. دونك اسو ستاد يعني ملي كنوصلوا لهذه المرحله هذه الصفحه 32 غتلقاو بان مجموعه الكلمات ديجا شفناهم الا كنا تعلمنا بطريقه صحيحه وسليمه، وان كل حرف خدينا فيه وقته باش نتعلموه مزيان، غنلقاو باننا راه غنبداو نتعلموا نقراو بطريقه صحيحه وسريعه. دونك كيف كتلاحظوا بان هذا سي لو تابلو dans lequel on fait le rappel des lettres déjà vues avec dans des syllabes bien sûr, et à la fin là qu'est-ce qu'on a? La nouvelle lettre, d'accord, dans des syllabes داخل مقاطع صوتية. donc là ti di bi li, ti di bi
لي. علاش دابا انا تنقرا لكم عموديا؟ دابيتود كنا كنقراو افقيا، غنقرا لكم عموديا باش نضبطوا، لان بزاف ديال الناس اللي كيتعلموا اللغه الفرنسيه كيلقاو صعوبه في لو اي لو اي لو او لو او. داكوغ، هذاك الشيء علاش نحاولوا نردوهم هكا باش نضبطوا النطق السليم لكل plutôt voyelle avec la consonne ti di bi li si. لاحظوا معايا avec la lettre C ما كاينش اي، لان غنطقوها بطريقه مغايره اللي غنشوفوها ان شاء الله فيما بعد. تا دا با لا كا سا. تاغ داغ باغ لاغ كاغ ساغ. داكوغ، نردوا البال هاد لا كومبوزيسيون هادي ضروري نردوا لها البال لانها غتساعدنا في القراءه فيما بعد. تو دو بو لو كو سو. ردوا معايا البال لان هاد لو او ما كاينش في العربيه. هذاك الشيء علاش بزاف ديال الناس ملي كيبداو يتعلموا اللغه الفرنسيه كيحصلوا في هاد المسائل. هاد المسائل عطيوها وقتها في الاول باش ما غتلقاو صعوبات فيما بعد، ماشي نزربوا في الاخر نلقاو راسنا راه حنا ضيعنا الوقت وحتى حاجه ما تعلمناها. صحيحه بيان سور. تو دو بو لو كو سو. تري بيان. ت de be le se. To do bo lo ko so. لاحظوا معايا او او. tord dor bor lor cor sor. عاودوا معايا. tord dor bord, lor, corps, sort. On continue. Tout, dou, bou, lou, cou, sou. لاحظوا معايا الفرق ما بين سو، ça c'est سو، سو، كو، كو، لو، لو، بو، بو، دو، دو، تو، تو. لاحظوا معايا تو بحال فيها الطاء. تو. هنا تو زدنا لو او تو. تري بيان. دونك هنا تور دور بور لور كور سور. برافو. دونك لا نشوفوا بعض الكلمات اللي فيها بيان سور مقاطع صوتيه الجديدة اللي تطرقنا لها اليوم. La salade, samedi, on dit pas samedi, samedi, d'accord, samedi. Simone, c'est pas Simone, Simone. La souris, la tasse. On continue. La bonne soupe de bébé. À l'école, René n'a pas su lire. Miro est sous la table. Mickey est là, sur le lit de Mina. Mina se lève et se lave. Regardez. Lève, c'est pas lève, se lève et se lave. Le petit René, c'est pas René, René, d'accord, René, a sali sa culotte. Le père, le père de Rémi, Rémi, le père de Rémi est sévère. لاحظتوا معنا هنا c'est vert. René a cassé une secoupe. Une secoupe. Et là, cette partie-là, pour s'entraîner à la bonne écriture. S, ce, si,
so, ça, su. Samedi, Simone, la salade. Et on continue avec l'autre partie. Bien sûr, on va essayer de lire. ما غنعاولوش فقط على الصورة داكوغ خصنا نحاولو نتهجاو باش نتعلمو نقراو de la salade donc là on a 6 normalement ça se lit 6 oui ou non تبعوا معايا 6 mais là عندنا ساردين ما غنقراوهاش 6 ساردين غنقراوها 6 ساردين لان كون كانتش عندي ساردين غنقراها 6 d'accord mais là on va lire 6 sardines. 6 sardines. Par exemple, عندنا 6 ديال الدفاتر غنقولوا 6 cahiers. 6 cahiers. 6 sacs, par exemple. D'accord? Ça, c'est quoi? C'est un sac. Un sac. Et bien sûr, c'est samedi. Samedi. Pas la peine de lire le E. Samedi. Samedi. La souris, la souris. La tasse, هذه la tasse. وهذه c'est la soucoupe. La soucoupe. Ça c'est la tasse. La brosse, نتهجاوها bro, la brosse, la brosse. Et ça c'est quoi? C'est le sabot. C'est pas la pâte, on parle pas de la pâte, mais la partie qui est là. Le sabot. Répétez. Le sabot. ممتاز. Et là, encore lecture. C'est René se lave. Rémi a cassé la tasse. Sous la souris, des sous, une soucoupe. Sissa, la salade. Simone, samedi. Sar, une sardine. Su, c'est لاحظوا هذه c'est su, c'est sur le mur. Papa sème de la salade. Serre, la mère sert la soupe. La mère sert la soupe. Très bien. دونك هنا نردوا البال مزيان لهذا الشيء اللي غنقراوه في هذا الاطار داخل هذا الاطار بل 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 ردوا البال بل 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 il le sable la table pl la plume plus هذا الاسم ما كنطقوش plus de balles il où est René il est là on continue. On va lire maintenant des phrases. René se lève. René se lave. Il va à l'école. Simone est venue samedi avec sa poupée. Une souris court sur le mur. Mickey, une souris! Quatrième partie. René est à table. Il est assis. كنكتبوا شوف كاينه il est assis وهنا كنديروا واحد لا ليزون داكور تنقولوا il est assis. René est à table. لاحظوا معايا عاوتاني هنا est à table. صحيح الا قلنا est à table غير هاد لا مارك دو ليزون غتنفعنا ملي غنبداو نخدموا دي تكست داكور عقلوا عليها. René est à table. Il est assis ou bien il est assis. Ok, on continue. كملوا. La mère sert la soupe, le rôti, la salade. Miro passe sous la table. René se lève.
Le verre roule sur la table. René a sali la table. Il sera puni. وفي الختام نقول لكم استودعكم الله وإلى اللقاء والسلام عليكم.